Sige. Sige, gintro pa. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Kinintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Ito yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Martes kakailan. Petsa 21, iti bulan ti Marso 2023, idanon ti ENR Online, ti sabali nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito po ti bagayam yo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Idanon mi apo di damag nga amok nga dati pakasiknan tayo amin sa pada, tapno yung manen pagsasaritaan ken pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Dagito damdamag apo nga idasar tayo iti detoy nga aldaw apo iti programa tayo Damdamag ni Berto panagkurang ti danom agpangpang ta apo dito pagilyan nga Pilipinas iti bait apo ti El Nino wenno deti mabali na pa nakapasamak ti El Nino phenomenon gagayem ken kaabsat iti sabaling bangir dito sabalin tupay nga damdamag gagayem ken kaabsat padanon mi kada kayo rehabilitasyon ti Department of Social Welfare and Development Office gagiyem kay kamsata mang-develop po ti artificial intelligence messaging platform babae na po ti GovTech Accelerator Program sumagmamanong agpampanday linteg po ipurpursigida ti gakat tapno malabanan ti panakay puspuslit dagitay sigarilyo wenno tabako gagayem ken kamsat iti sabaling bangir dagiti sabalin tupay nga damdamag apo panakaestablisar ti disaster food banks facility iti kada probinsya matratar apo ijay kongreso dua nga bilateral talks posible nga yuswat apo ti pagilian ti Pilipinas ken ti China apo ken napadaanan nyo apo may isang byudo pinatay ti pulis gaputa dito yung byudo gagayim ka sa trumrumar nga adda relasyon da ka dito yung asawa dito yung pulis ito sa bali nga bangir ije Colorado, Estados Unidos may isang dentista alalaki ti sumango iti kaso gapo iti panang papatay na iti asawa na babaen iti panang sabidong na dito very controversial nga diputado Diputado Arnie Tevez nekan ti 24 nga oras ng ultimatum babaen ti House of Representatives agagiyem ken kamsat adami tapo diti ni apo Topacio nga ni Tevez saan niya basta-basta maikat iti Kamara de Representante gagiyem
Dagitoy kan sabsabali pay, ti danon mi kada kayo, ti lasod ti maysa nga oras, nga panakaidanon ti programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As lamin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Isu ti pinaka-puso kun namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isu met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at the tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply, titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo.
adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy po ti programa ti Damdamag ni Berto. Doon na palabas ang 13 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Madamdama po makidamag dito kini ENR Hawaii correspondent Manny Pascua. Ilay na po kare ti dentist nga may sumango iti kaso gapo iti may pagaro pa po nga panang sabidong na kadi asawa na. Aya, gagiyem kay kabsat ti rumrumar nga rason kayat nga matay di asawa na gaputa kayat nakaden na di second woman second may kadwang babae iti biyag na. Sa balimet deti kaso iti Camarines Sur nga ti may nga pulis pinapatay na di Manalon gaputa tapen na po nga adda ti relasyon da kadi asawa na di pulis ngem na paniknikan na gagiyim kabsat kalpasan nga kubo ni Manalon ijay nga manarimaan ti laplapan or panag gininnagik ni Manalon ken ni asawa ni pulis. Okay na, iridede gundaway dentista iti Colorado, Estados Unidos, sinabidungan nati asawa na. Okay, ado detalye retoy. Babaeng kini Bombo, bueno ni Manny Pascua, Manny po di Hawaii. Manny, yes, go ahead. Yes, Bombo, yes, Robert, naisak lang, di ba isang dentista dita Colorado. Na ito'y ka po, iti panang papatay na, iti bukod ng misis. Ito'y dentista ket segun iti naisumitir nga report wano investigasyon na iti otoridad iti korte ti nadakamat nga dentista ket maipangarok nga linaukan na ti sabidong detoy smoothies when shakes nga ininom ti asawa na nga nagresulta iti panakakadal ti biyag na. Sigun pa iti report, ti nadakamat nga dentista, ket inarabin na, ti nangisit nga panggap na, iti bukod na nga misis, tapno nawayada, iti maikadwa nga babae, iti biyag na, nga mga ramid, iti wano agaramid, iti maikandiwas nga relasyon. Ito'y Amerika Boom Robert, ket diborsyo ti kasamayan nga wagas iti panagsina dagiti agasawa no saanen nga agkinaawatan dagitoy Robert. Okay, diborsyo, di ba open yung diborsyo? Manny, pagka diborsyo kunata adda ka di kita ma-disapprove nga diborsyo ngamin Manny, go ahead. Awan ti disapprove nga diborsyo dito Amerika Robert ngem adano ko dito partido either di babae wenno lalaki ti agket-ket nga mangpirma iti diborsyo na nalpasen iti panangdengeg iti korte over. Dili lang duko ti mangibayag. Dili agsumbangir nga partido di babae wenno lalaki dumay sa karakwada iti agket-ket nga agpirma iti diborsyo dahil po iti mangibayag iti panakaipinal ti legal nga panagsina dagiti agasawa over. Okay. Tila madamdamag kuno kwakit di bay agpanagbayad iti korte, di ba? May babayaran no kung no sinot agpila iti diborsyo. Go ahead. Roger, nukas pakaringan ta no mapagtulagan dagiti agasawa ti agsina dahil agregat nga makisina, iso ti agpila ti diborsyo, ken isumet ti agbayad, kaya ti rempun na nga mabayadan iti korte. Tapos mang rugi, iti proseso, aging nga malpas ti diborsyo over.
Okay. Ganyan, kasi ti ka desperado, may isa nga dentista, para ka dati dito Pilipinas, sakit no, dentista, no, kunam kita nangato nga profesyon, ang naaramid na, nga sabidungan dati asawa na, hanggang na ilawlawag, no, ana nga klase ti sabidong, puison, tinusar na, kada ti asawa na, Manny. No, Jack Marino, ket as na cyanide, kung Robert, di ba isa ka na lauk dati dentist, kada ti ininom na smoothies dati bakit na ngem dito yung Amerika, may saka nagiti na sunubuan kitain da nagiti pasbasa iti news ada nagita either nga Mr. o Mrs. nga mangiranta nga magpapatay iti asawa na gapo iti kwarta kahit nga asawan nga no kaya't nga maalat ti insurance ti may isang tao wano ni Mr. na tadakkel kaya't dayay ti wagas nga kapaspasan tapno ag kwarta po Robert. Okay. Okay, Manny, go ahead. Okay. Para iti program di tawag siya ti Manny Pascua ni mga orasyon. Okay, maraming salamat, Manny Pascua, Manny po na po, ijay Hawaii. Diti nasaong dentist, sinabidungan na di asawa na, kakabsat keng gayem, kita nyo kadlang aya, ti mapaspasama, ngem ti rumrumar, basit investigasyon na po ti Colorado Police, sin inaramid na ti kasjay ken ni Mrs. na tapno, nawayadan apo nga makapagtipon ka di jay may kadwa nga babae ti biyag na, kakabsat ken gagayem. Ada dibursyo sa jay, apo, awan ti ma-disapprove nga dibursyo, di lang rigat na ti parang pinirma. Ako na ni Manny, ang ti gastos ngamin, dakkel kano apo, ti mabali na bayadan na ti sino man niya aggregate when agpila apo iti dibursyo di korte para kada iti agasawa gagihim kay kabsat. So sinaysayaat na napo when ang sinabidungan di asawa na tapnon maaramid daan when makapagtipon dan niya nawaya kada di may kadwa nga babae iti biyag na gagayim keng kabsat. Kita nyo kadlang ay ayat talaga. Ayat timang balbaliw ti lubong ko nada makikit ayat bit gayam ti mangiduron na kada gito'y nga agbali na kriminal gagayim kamsat saan lang nga basta kriminal gaputa kakaiba po asawam nga mismo DJ papatayem wenno sa bidungam kakabsat padaanan nyo apo may isa nga pulis pinaltugan na ti Manalon nga nadukalan na apo nga kain-innagek ni asawa na pulis pulis, di ba yung pulis matulis? Gagiyem keng kakabsat. So padaanan nyo apo. Madamdama, pagsasalitaan tayo dito. May naiga po, may konektar ka dito. Nagbali na po nga report ti news correspondent tayo di Hawaii nga ni Manny Pascua. Kabayatan na, gyaman tayo ka di sumaganad. Thank you very much ni Dr. Alan Thailand. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, ada rikrik na nyo apo di Baguio. Kahit yung nagpakonsultar ti doktor, ni Dr. mapagtalkan Dr. Alan Thailand. Thank you very much TMT Construction Company. Amin na po ang construction assistance, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayo iparakder. Asistiran na kayo ti TMT Construction Company, iri 48A Kabungaan North Lawag City, babaen kini Honorable Telwin Tapawan nga kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iri Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kadagiti nalaing nga aircon technicians tapnor na isun dati problema iti aircon tilugan nyo. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. Thank you kaniya iti John Floor Apartment, Barangay 50, Butong, ti Ciudad Tiluag, babay kada Mr. Aurelio Fiesta, kastameten kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, manipud ti Honolulu, Hawaii. Thank you, iti Cherylins Crispy Chicharon. Iti nga magatang po, iti ground floor ti San Nicolas Public Marquez. Cherylins Crispy Chicharon, Raman nga Dimuntupulos Balipatan. Kastamit na po karigitay sa balipay nga lako da aputahe. Gagiyim kabsat winunal pasaluto a karne. Cherylins Crispy Chicharon. Kukuha kinamatunan da Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherylin Jacinto Vallador. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Victorino Pascua, manipod iti Honolulu, Hawaii.
Kukalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto. 24 minutos pasado alas 12. Padaan niyo apo, ipatangatang dito apo dito draw. Ejay Blue House Beach Resort. Gagiyem keng kamsat. Dito 10 winners apo iti consolation prizes nga sag 200 pesos. Then ada first, second, and third prizes gagiyem keng kamsat para ka dito major prizes apo nga mga baka po iti canned goods dita the Blue House Beach Resort Bonanza promo Bonanza gagayem padaanan nyo ipakita minto apo no DJ wagas ti pan nakadraw di kiti winners gagayem kabayatan na natay ti agtawen ti 50 ket maysa nga balo kalpasan nya paltu-paltugan ti maysa nga pulis nga mister ti may pagaro pa po nga karelasyon wenno mister ti karelasyon ti manalon kalpasan nga maaktuan na apo nga agin innagik ti asawa na ken ti biktima ede parbangon na ejay kabusaw Camarines Sur gagiyem ken kamsat gagiyem nabigbig po ti biktima nga ni Arlando Sugay Manalon, residente barangay Kamagong, EJ Kabusaw, Camarines Sur. Idinto kasi mukumet kadagiti pada na pulis ti suspect nga ni Staff Sergeant Baltasar Manacob, 43 years old, ken coming po ti Ragay Municipal Police Station. Sa balimet deto, igagigim kay kamsat, kaditi sinabidungan na't asawa na di Colorado. Base ti report ti Kabusaw Municipal Police Station, alauna iti parbangon, iti mapasamak deti nga krimen, iti mismo nga kubot ti biktima, iti nasa umet laing nga lugar. Rimwar iti investigasyon ti pulisya nga naaktuan ti suspect nga madama ti innagek ti asawa na nga agtawen ti 40 ket 2 iti biktima nga manalon wenno natay a manalon iti mismo akubo. Dituyen nga awan ti sinsao apo pinalto-paltugan ti suspect a pulis ti biktima iti nagduduma paset ti bagina nga daytoy ti rason ti insigida anakatayan na. Ori nga tamit sinuag lalo na degem mo nga paltog gagiyim keng kapsat idinto nga naswerte nga saan nga natamaan ti asawa ni pulis
kalpasan ti krimen, simuko apo ti kabusaw PNP ti suspek, ken insuko na pa iti service firearm na nga inusar na iti krimen, nga adaan ti tallo a magazine, ken 35 piraso ti bala. Ay ket no inusar na amin ta 35 pa nga nabati, gagayim kay kamsat, akit Maria Josepen. Depensa ti suspek, nabayagen nga adda ti panagat-atap na nga adda ti relasyon ti misis na idi nasao nga biktima wenno mannalon, rason nga ditoy nga sinipsiputan na digitoy aging gana nga naaktuan na ida itay parbangon gagayim kay kamsat. Sumangsango iti kaso nga pamapatay iti suspek, murder. Gagayim sa balimet deti apo namuna ta pulis deti suspek, inonseda ni pulis babae ni Maysa nga mannalon, gagayim kay kamsat. Kabaliktad dito, di ba? Yung mga lumalabas kung minsan di kita pulis apo ti makakusaran nga adda ti extracurricular activities na pakairaman ng babae, gagayim kay kamsat, di ba? Diti panangdalo sa po ti Philippine National Police may ibagbagay di karaman internal cleansing idibiyang ti PNP karaman di kiti pulis nga adut asawa na pulis nga sugador, pulis nga adda di kiti illegal activities na wenno gigiyem keng kamsat itata po kabaliktad detoy pulis apo tinagbalin nga dehado ditoy. Gapo ta dito yung mannalon na kinuripas na ni asawa ni pulis na aktuan ida ni pulis si kubo-kubo, pinaltupaltugan na po dito lalaki when victim nga rumrumar nga karelasyon dito asawa na. Aya, madaapo ka dito pasama ki Colorado. Nimet dentist si Colorado, gagiyem keng kabsat, sinabidungan na, usar ti cyanide, di asawa na, tapno makapagtipundan, makapagdenadan niya nawaya, kadijay may ikadwa nga babae tibiyag na. Dito yung metapo, jay Camarines Sur, dito yung pulis, gagiyem keng kabsat nga ni Staff Sergeant Baltasar Manacob, 43 years old, pinapatay namet, dito yung agtawin ti 50 ket Mesa, nga mannalon, gaputa na aktuan na, ni asawa na ken deto nga mannalon nga agin in nagikda ije mismo akubo na gagiyim ken kabsat isu nga agdidiferensya gagiyim kabsat may nga mga kasi nabubulag or nawawala ng kontrol dahil sa pag-ibig kakabsat ken gagiyim so nga deto apo ket may sa nga pagmen-naan lalaki man wenno babae hanla nga babae hanla nga lalaki ti dapat nga mabalaagan uray babae uray lalaki gagayim kay kabsat no talagang agaramid te kunada agaramid lata di na madaeran ti budo na nga kunada magi isu nga pagpampanunutan nyo gagayim kay kabsat di kita kakastoy nga pasamak aglalo kada tayo nga addaanen iti asawa. Okay, adtoy na po dito na iswat nga draw ejay Blue House Beach Resort. First winner, T200 pesos, ticket number 116. Okay, dito apo dito na ayuswat nga draw gagayim kay Kamsat iti Blue House Beach Resort nakabunutan apo dito talong major prize winners first, second and third ken sangapulo apo nga consolation prizes nga imawat apo ti sag 200 gagayim kay Kamsat. First winner, T200 pesos, ticket number 116, Nickel Gavino, Itilawag City. Second winner, ticket number 121 ni Marialos Cabarles, iti barangay Cali, Dingras, Ilocos Norte. Third winner, ticket number 137
ni John Mark de la Cruz, iti Barangay Arwa ay Pidig. Fourth winner tayo is ticket number 014 ni Severino Vidad, iti Barangay 7, San Nicolas. Fifth winner tayo is ticket number 086 ni Romnick Felipe, iti Pacifico Marcos, Ilocos Norte. Sixth winner tayo is ticket number 053. Iso ni Marites Gabriel, iti Barangay 12, San Bernabe, Sarat, Ilocos Norte. Seventh winner, ticket number 049. Iso ni Jenaline Mirza, iti Barangay 9, San Lorenzo, Sarat, Ilocos Norte. Is ticket number 125 ni Nixel Verdadero, iti Barangay Cali damo dito yung barangay na ito, Barangay Cali kung nanamit. Ninth winner is ticket number 092. Iso ni Romnick Peralta, iti Dingras. Last winner, ti 200 pesos, ticket number 023 ni Christopher Jose, iti Salet, Lawag City. Okay, so digiti apo digiti ano natin ha, digiti consolation prizes tayo. Medyo naputol dito video at tidugunay ha. Pakirabanan na apo mairaman ko maapo digiti major prizes, but next time ano tayo kas diti kaligal na apo diti draw iti nga may suswat iti mismo nga Blue House Beach Resort signa na apo diti Blue House Beach Resort promo bonanza gagayem kabsat. Padaanan nyo apo dito weekly draws sa nga pulo apo dito winners apo iti tag to 200 pesos then at that first prize, second prize and third prize nga mga baka po iti imported goods gigiyem keng kamsat then dito promo ay draw apo iti katingaan dito katingaan apo dito promo 5,000 the first prize, 3,000 the second prize, then 1,000 the third prize plus consolation prizes. Dapat dito maangay apo nga paayayam nga pangabakan nyo apo karigitay dadakkel nga papremyo. Ti grand draw gagiyem kay kamsat first prize is 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, and the third prize 5,000 pesos plus consolation prizes nga nakaadado gagayem kay kamsat. Ito apo papremyo agapo kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat diri agtay ko apo iti the Blue House Beach Resort. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si digiti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan.
DJ kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina DJ Airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As lamin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy. 38 minutos kalpasante oras tayong alas 12. Gagigabsat ha. Dito nag-text Maki ha. Nagluko dito nga dentisan ket open met ti ti diborsyo dita Estados Unidos di na pelen diborsyo ta asawa na ngem ta pina sinabidungan na kuno na saan nagpapadat panunot ti tao di ba Maki or otherwise di na kayat ti agbayad al-alisto no pakanek ti cyanide kuno pinakanat saya na nabisto gagayim kabsat tata sumango iti kaso kakabsat ken gagayim okay kabayatan na mapantiwa po kadito very controversial nga Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. gagayim kabsat naikanabot ti ultimatum ni Diputado Arnolfo Teves Jr. 24 nga oras tapnon atendaran na po ti panag-hearing iti House Committee on Ethics gigiyem ken kamsat. May naigabot ti may suwat yung investigasyon iti sa committee iti man nag-expire ti travel authority ni Teves iti pay Marso 9 aldaw ti Miyerkules dito idi apo anatatan 21 nag-extend di ba ada request na apo nga may extend for 2 months di leave na or bakasyon na ang saan summit nga napatgan babay na po ti House of Representatives. Kinuna ni Committee Chair Representative Felimon Espares nga saan da nga ipalubos nga babaen ti online idi pan nakipartisipar ni Teves babaen iti hearing kalikagom dati pa nagpalawag ni Teves gapo nagtultuloy nga pa nag-absent na ket dito iti may isa kadigiti question iti biyang ti komite sigon ken Espares no mapaay ni Teves nga agparang physical presente physical appearance gigiyim kabsat ken atendaran na tinasawang hearing gigiyem kabsat ket mabalin ag desisyon da no daytoy ket agtalined pay nga kongresista when no maikat kas miyembro ti Kamara Maria Josep gigiyem kabsat dati balikas hapon Esparas ket he need to physically attend the hearing. If he failed, we will finally decide on his sanction and he will be meted with disciplinary action ni Diputado Espares dito yung gagayim kabsat. Kabayatan na nagkidmeten ni Espares nga nang idetalye ti media no sa dinno nga nasyon ti ayan ni Teves kalpasan nga dati nagbali na rakurak ni Justice Secretary Buying Rimulya nga awan ni Teves di Amerika wenno Estados Unidos. May palagi pa po nga mapila ni Speaker Romualdez ken ni Teves tapno agawin ng dito pagilyan ket sangwen na po digiti na ipila kaso kontra king kuana. Babayan na po iti legal counsel na nga ni Abogado Ferdinand Topacio
kinid daw ni Tebes ije kamera nga mapalubusan detoy nga privilege speech via online tapno sungbatan na dagiti isyu nga pakairamramanan iti nagan na. Ayun na ngemhaan niya umubra po ti Ethics Committee deti kalikagom ni Tebes nga online gagiyim ken kamsat ngem kalikagom da nga mapan presente physically present ni Tebes gagiyim kamsat ni abogado Topacio gagiyim ken kamsat anda deti isut abogado ni Arnie Tevez, Diputado Arnie Tevez. Hunana, nga saan niya mabalin nga basta latan, maikat, di ba, nagbanta po ti Chairman ti Committee on Ethics, nga nuhaan na makatendar ka di hearing, na makapagparang ni Tevez within 24 hours, ket amangan ta, maikat nga diputado. Ngem tibiyang deti, abogado na, gigiyem kamsat ni abogado Topacio saan na mabali na basta latan maikat when no regreg kas miyembro ti Kamara ni Negros Oriental Representative Arnolfo Tevez Jr. kalpasan nga maakusaran kas mastermind iti kaso ti panakapapatay ti Negros Oriental Governor Roel Digamo. Dito din nagbalin nga rakurak when no nagsen rakurak ti abogado na nga ni abogado Ferdinand Topacio legal counsel ni Tevez kasungbat na iti apela iti kalabes ni Pamplona Mayor Janice Digamo nga byuda ti napapatay nga gobernador Digamo iti Kamara nga madismiss ni Tevez kas miyembro ti Kamara de Representantes. Sigung ken ni Topacio umuna-unay saan pay nga napaniknikan nga guilty ti kliyente na ken suspect pay laeng iti nasao nga akusasyon. Representative Tevez seeks the kind of understanding of his colleagues in the House during these trying times in his life where he is accused of certain crimes that he did not commit, segon iti abogado. Gagiyem ken kamsat. Hopeful that as lawmakers, you are all aware of the principles that person is innocent until proven otherwise, with finally by court, and that all persons are entitled to the full protection of his constitutional right. Gagiyem kamsat. May nagidi dito, ikinunan ni abogado Ferdinand Topacio, nga kasla tablado wenno saan nga saritaan ti Kamara ti kliyente na. Iti likudan deto igagiyem kamo sa ti sabaling nga banger nga deto ket agkalikagom ni Tebes nga agatendar iti hearing ngem via Zoom nga gagiyem ken kamsat babaen ti House Committee on Ethics ngem saan met nga kalikago wenno saan met nga paboran apo digiti kameng kaglalo iti chairman nga makapag-privilege speech ni Tevez iti plenaryo usar ti Zoom gagiyem ken kamsat. Iti sabali nga banger sumagmamano akiddaw ti saan nga napatgan or kiddaw ni Congressman Tevez kasla kuma iti makapagpalawag, makapasarita tapno maamuan apo ti publiko ti agpaypayso gagiyem ken kamsat digiti rakurak apo ni abogado Ferdinand Topacio gagiyem ken kamsat yung apela dito balo ni Digamo gagiyem ken kamsat apela lang yan but the Ethics Committee isuda apo ti mangibagbaga nga amangan tamaikat ni Tevez kas kameng ti Kamara de Representantes no saan niya makapagparang within 24 hours ket atendaran na apo dijay hearing ti Ethics Committee ipalawag na ti side na no apay nga di pay nagparang ijay Kamara agtultuloy nga awan isuna gagiyem kamsat idinto nga naglapsen apo di inted ken kuana ti House of Representatives nga panagbakasyon na edi pay Marso 9 gagiyem ken kamsat 21 utatan di mabilang nagpason apo ti 10 ket maysa nga aldaw or 10 ket 2 aldaw may 10 ket 2 aldaw ita gagiyem ken kamsat so dapat no ana ti linaon apo ti
alagaden iti uneg ti House of Representatives no nasken ka di apo nga maikat ti kastan niya di iso ti may patungpal. Ngem siyempre ni Topacio, ni Abogado Ferdinand Topacio, abogado ni Tebes, ikalintigan na, deta trabaho na, gagiyem kay kabsat. But awan tinangat-ngato nga bilin, ngem ti bilin apo no anak nakasaad apo ti alagaden ije kongreso, mainaig di kastoy nga sitwasyon na dagiti agpampanday linteg, especially agpampanday linteg deta. No pagbigyan ni ni Romualdez, Martin Romualdez, ti House Speaker, DJ kalikagum na nga makapag-speech, makapag-privilege speech via Zoom, Bagan tuman sumarunon. Kasjay, so timet no kwa para kanya ka, timet no kwa maikatan apo no sagasaan ditoy ni pamilya de Gamo. Gagihim kay kamsat api nga di da pilitin tapno may nasangwen di reklamo kontra king pana, especially di kwade dita kongreso. Baka ibagada pa nga sasaydan dagiti sabsabali nga di diputado nukas pagarigan kakabsat ken gagihim, di ba? Okay, so kitain tayo apo no anat ti mapasama ka po dapat may informaran tayo ka dito digiti agkakaturay nangangato nga turayen tayo agpampanday linteg dito gagihim kay kabsat nga mabalin na po nga mga ramid ka dito paglintigan nga ipatumpal itintero pagilian niya Pilipinas magalukar kadadaamin namin kakabsat kay gagihim. Okay, sakwanan digit sabsabali pa nga damdamag yaman tayo kadito maganad. Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. TMT Construction Company, Report 8A, Kabungaan, North Lawag City. Babengken Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much. Idipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Babengken ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Dita Bacara, Ilocos Norte, Barangay 16. Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain. June Floor Apartment, Barangay 50 Butong, Lawag City. Babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., kay ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Iti Cherylins Crispy Chicharon nga magata nga po iti San Nicolas Public Market, ground floor. Babaeng ka na Mr. Henry Vallador, kay ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto, gagayim ken kamsat. Okay, ada deti report apo nga agbalbalaga po ti National
National Water Resource Board, NWRB, iti posible apo panagkurang ti supply ti danom iti pagilyan kasangwanan na po diti manamnama nga El Nino phenomenon. Kinuna ti ahensya nga medyo ti ahensya nga ti panagkurang ti tudo gapo iti El Nino ti mabalin na mangitunda iti panagresulta nga nababa ti level ti danom iti dam ken kastamit agbaba ti supply kadagiti irigasyon. Nupay kasta, inlalawag ti NWRB Executive Director Sevilio David Jr. nga maadaan ti umakaumanay nga supply ti danom ngemket di ko na adda ti panagpangpangta ti El Nino posible nga makaapekto iti water supply particular kadagiti pagtatalunan. May nagidetoy naglalawag ti Department of Agriculture nga nakasagana da pare di posible nga epekto ti El Nino ken ti National Irrigation Authority nga mabalin nga makatulong apo iti panakasulbar ti epekto dito babaen iti epektibong panakaiwardas wenno panakaimaniher ti danom. Base ti datos ti Department of Agriculture rumrumar nga iti napalapas nga El Nino iditawin 2018 nagpatinggay ti 2019 adda ti pakabuklan nya wenno ti gatad ti perdisyon ti agrikultura apo iti mabot ti saan nya nababangem 8 bilyon a pesos. No sa dinno nga sumurok kumurang nga 250,000 nga mannalo na po digiti naapektanan ti pakabuklan apo ti perdisyon manipod iti panagtikag iti 2012 nagpatinggay iti 2029 ket umabot apo iti 34 billion pesos. Ayun so dapat amo tayo apo no kasano iti aginot iti danom gagayem ken kamsat gaputa deti El Nino posible apo nga mangitunda iti water shortage kakabsat ken gagayem adda deti Israel sakit diti mayat nga tumulong kada tayo apo diti pagilya na Pilipinas para iti panakaiwardas apo wenno panakaimanher ti danum gagayem ken kamsat diti amo no ananti nagdurasan dito apo nga kalikagom ti Israel nga tumulong kada tayo dito pagilya ng Pilipinas para iti water management gigiyem kamsat dito probinsya tayo nga Ilocos Norte adda dito seminars idi na po pakaseknan ti panangimaniher iti danum gagiyem kamsat na ang angay dito po idi gobernador tayo ti probinsya ni Senator Amy Marcos gagiyem water summit kakabsat ken gagiyem naimimbitaran kami di apo ididakpel ti radyo nga nagatendara po kaditi water summit tapnon ti kas na maikkan tayo apo ti sungbat makapagsagana tayo iti posible apo nga panag kurang ti supply ti danum panunutin nyo, imahinasyon laingen gagiyem kamsat no awan danom yan taon nagtabalay mo awan inumem, awan panglutom takanem awan pagdigos mo, awan paglabam kitain nyo hapo no kasano ti kadakkel na problema adun na po digite na luglugar nga nakapasar di kastoy apo panagkurang ti danom isu nga dapat ammo tayo apo no kasano ti agininot iti danom kakabsat ken gagiyem no kasano apo nga imaniher tayo ti danom ije uneg ti balay hanlang nga ti digiti dadakkel nga establishmento even ije mismo nga uneg ti balay baka kunayo awan problema kasi gumatgatang kam tinumen mi pangalang arod ni water station ti iproseso na agbalin na pong danom nga ilako na kada kayo awamet danumen awamet ubog awamet ti panghalaan ni Inwad ni Prime Water awamet ten awan bubon di ba ada digiti partes ti probinsyate nga Ilocos Norte na po nga nakapasara po ti panagtikag na atyanan digiti bubon gigiyem kamsat dedidak ginggine da po nga napasamak sumagmamano nga bubon ije dingras ti naoptyanan kakabsat ken gagayem itaapo deti El Nino nga di maibaga no kasano ti kaatidug na gagayem kakabsat but adda digiti napaspasama ken nga El Nino kasla ko may di 2018 nagpatingga deta apo ti 2019 naabutan na ti simmarunong atawin gagayem ken kamsat adda digiti sabali nga imunan apo nga parang duprak kada tayo ti El Nino phenomenon gagiyem kay kabsat nga talaga nga napaot apo ti epekto na kakabsat ken kaabno gagiyem so nga dapat ammo tayo apo ti aginot iti danum
kakabsat ken gagiyem ammo tayo nga imaniher dinggin tayo apo di kitay agbalbalin na po nga palawag di kitay eksperto may panggep iti danum tapnon ti kasta saan tay apo nga magagbalin na po nga biktima wenno agbalin nga nadagsen DJ epekto apo ti mabalin nga panagkurang iti danuma po dito'y pagilyantay nga Pilipinas gagiyem keng kamsat ya amuin tayo apo dumgen tayo kadakwada no anya di iti rumbeng nga maaramid kasano apo ti makungkuna nga panaghinot ti danom kasano nga imaniher tayo apo di iti underground waters surface water gagiyem keng kamsat nga mabalin apo nga makatulong kada tayo no kas pagari ka nagkurang ka ti underground water ket naayos pa ila ni karayan naayos pa ila ni waing nga mabalin mo paglabaan mabalin mo pa nga mapampagdigusan no kayat mo gigiyem kay kabsat mabalin digi jay ngem no nga kasano nga mapangkaaglaba jay karayan ket anan kontaminado jay danuman narugit when awan pa ket agayos yay karayanen gigiyem kay kabsat di awanen isu nga dapat ammo tayo ilalaen tayo apo digito nga rekursos naturales gigiyem ken kabsat tapnon ti kasta ket saan tay nga maapektaran na po iti dakes nga epekto ti mabalin nga panag tikag wenno drought nga kunada tagtuyot kunada po iti biyang ti Tagalog gigiyem ken kabsat amuyo kadi deti apo jak na tatay inaideklara apo nga kararagsakan nga lugar itintero alubong ti pagilyan nga Finland deto iti may kanemen nga nagsasarunong nga tawen nga naala ti Finland ti pwesto kararagsakan nga lugar base ti World Happiness Report 2023 ti United Nations ti Finland ket simmaruno kenkwana ti Nordic nga nasyon apo ti Denmark ken Iceland gagiyem kabsat idinto nga ti pagilyan tay nga Pilipinas may kapitupulo ketinem nga kararagsakan na nasyon itintero alubong gagiyem kamsat 76 kadagit may ka 76 ti Pilipinas iti agarup sa agasot or nasursurok ngem sa agasot nga nasyon gagiyem kamsat segod ti website ti World Happiness Report kadwa ti survey tinem nga salik nga dagitoy apo ket makita da ti diti health salunat suporta ti komunidad maadaan ti tao nga bangnamnamaan addaan iti wayawaya nga agaramid apo ti desisyon kadigitay biagda digitay tattao ken ti kaawan apo digitay sinuswitik nga aramid ken kastameten ti silulukat nga dakulap da wenno positibo nga pannaki koordinar pannaki komunikar iti kawang gawa ken sabsabalipay ayun digiti gayam ti pagrukunan tinaragsak nga tattao hanga diti adut pagpasyaran apo iji survey adda digiti innem apo nga pagibasaran sapol ti tao salunat suporta ti gobyerno wenno maddaan ti tao nga pangnamnamaan ti tao ti gobyerno nawayada nga mga ramid ti desisyon da iti biagda awan makibibibiyang kadakwada waya awan digiti mapaspasama ka pa nagkuniber wenno pa nagswitik ken ti silulukat nga dakulap para iti positibo nga nakikoordinar iti komunidad ken dagiti tattao ayun agagayem kamsat so Finland manen apo may ika-innemen nga gundaway gagayem ken kamsat nga may deklara ti Finland kas kararagsakan nga nasyon gagayem ken kamsat idinto nga ti pagilyante nga Pilipinas iti sang gasot na sursurok kem sang gasot nasyon may kapitupulo ket pito tayo gagayem ken kamsat darod ragsak mo dito awan pay wayawayam no daduma diktaran na ka digitay nabibilag at tao talakay kayat dat ti mapaspasamak si kantumet nga marigrigat adda ka lang agkurkurno gwewen apo wen apo aginggana nga ditan gagayem ken kamsat nga di mo amon no anat ti pagtungpalam babaen iti panagbalim mo nga kaslala mutchatcha
kada kitay adaan bileg kenturay aglalo apo di kitay babaknang. Okay? Awanin na po tinabati pa nga oras to iti deto yung aldahaw para di programa tayo damdamag ni Berto. Dito di bagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Belated happy birthday nga pala Maki, no? Okay. Ibati mi na po tinatalinaay nga malim ti Martes yu amin sa pada Gyaman Kamting kay Panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tina Palabas. Namulit ti agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Kablawan na kayo, itinagasat nga malim ti Martes
21 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Manibo di ENR Online, may danon manin kada kayo. Ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalaba. Pwede di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno hintay manin padayawan, dito yung napili nga surat. Hintay padayawan niya ibasa, iti dito yung amalem, iti programa tayo tinapalabas. Surat niya na kay palaunan, tinapalabas, iti biyag kinayap, tinay sa pagayan. Ngem kasangwanan niya hintay rugyan na lukiben. When no ibasa ti surat, agyaman tayo ka rin sumaganan. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, dito Ciudad Tilawag. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, ket yung nagpagkonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtarlakan, Dr. Alan Thailand. Kastamit niya, agyaman tayo di TMT Construction Company. Amin nga construction assistance, manipod pan nakaplano, aging gana nga may pasdek, ti kayat yung patak di rin. Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinayong kalintigan na presyo. Masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Bawen ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawag Street ti Ciudad Tilawag. Adanda ka di tinalay nga aircon technicians, tapnon ornosen dati problema iti lugan, when aircon ti lugan nyo. Dato'y katimat batunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay kini Ma'am Esmer Galisinao, manigo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much di June Floor Apartment di Barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag, babay ka na Mr. Aurelio Fiesta, kini Mrs. Florentina Dadola Fiesta, manipod Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, raman nga di Montopolos Kalipatan. Pakairamanan di sabsabali pa nga lako da anal pasaluto a karne. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa kinamatbatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador. Pagyaman tayo pa ni Mr. Victorino Pasqua, manipo di Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayak pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort.
Ipalpalagip niya po magtultuloy dito the Blue House Beach Resort sa Bonanza promo. Promo Bonanza gagayim kay Kamsat. Amin na po nga mapan nagakupar kaditi cottages, fasilidades ti the Blue House Beach Resort. May kang kayo insigida po ti Blue House t-shirt gagayim kay Kamsat. Plus may kang kayo po ti raffle ticket nga mabali na pangabakan nyo kaditi kakadakkel na pa premyo. Weekly draw nga kasla kaditi inpabuyam itatay gagayim kay Kamsat. Sa nga pulo po nga consolation prices nga mga baktisang 200 pesos plus first prize, second prize, and third prize mga bakdamit apo iti imported goods gigiyem keng Kamsat. Adan to pa'y maangay apo nga mid-promo draw. Nya maangay apo iti katingaan dito nga the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Nga ti first prize apo mga bak iti 5,000 pesos, second prize mga bak ti 3,000 pesos, and third prize mga bak iti 1,000 pesos. Plus ado nga consolation prizes pakiramanan to apo di tayo nagkaado nga consolation prizes kakabsat ken gagayem. Kastamit din apo ti grand draw mangabak kayo apo ti 10,000 pesos kas first prize, 7,000 pesos ti second prize ken 5,000 pesos ti third prize plus ado apo nga consolation prizes nga maited kada kayo kas mangabak babaen kada Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat tagtagi ko iti the Blue House Beach Resort. Tapno ikang kayo ti chance ang mga bakka dito no mapang kayo agpiknik po diretso iti Blue House Beach Resort insigida may isa nga cottage sa damaite dapo nga may isa nga ticket when may isa nga t-shirt Blue House t-shirt then dakay amin nagkukuyog may kangkay apo iti raffle ticket. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mag-aperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Ket surat ngayon patulod, ti may nga pagayam nga kayat na itipawagan iti dangatang itinagan nga ilyong wenno Virgilio. Naisaguday surat ni pagayam tayo Virgilio, ti napalabas ko, Manong Robert. Kastamit din di so amin nga dumdungek, ket syempre ti co-pilot mo. At tuyak met itango may sumaklang iti dahil na dayo nga programa. Tapno iti maminsan pa'y, inak lagi pen, tinapalabas iti biyag ko kinayam. Nupay amok nga masair tirik na. Ngembaring iti maminsan pa'y, ngenak pa ng lagip kari nakasang nga pasama. Ket lumag-an dagin sen ti barukong, malawlawagan ni panunot, pagiramanan tirik na. Bari nga dapay tsansa, edi kasta, nga pagtingkin pasama, Manong Robert. Kabsat ko, nagtaudak iti nanumo ang pamilya. Marigrigat kami. Dua kami laing nga kabsat, ngem ti kabsat ko ngayon inauna. Ket napan iti Mindanao, ket sa Jayen nga nakiasawa, ket sa Jemeten nga nagnaed. Babayan iti kinamanadong na di Sultan Kudarat, kapsa. Siyak nga rin tinabati nga kinakabalay datatang ko kininanang ko. Gaputa, may salaing nga alawagi wenno karpintero ti amak. Nasapak nga nasursuro kabsat, tinadaan ti trabaho. May isang ulak iti rigat, tapnon ti kasta, mayaon makatulong ak. Karili na kurapay nga naganak kanya. Napilik ti kina-tricycle driver nga trabaho wenno pamastrika. Ngamin manong saan ko nga linya ti panagtalon ta siguro nakapsok ti bagi kiti pudot. Kasla ngamin adda asmak. Kening kakaubingak kano ti nakapoy iti lamiis ken pudot. Isu nga nag-tricycle driver ak mabalin ko nga ilinong-linong nukas pagarigan. Saan niya kas iti pagtatalunan? Ngano kaapurana ket awan linlinungan, dir-diretso mano. Kaasi ti apo adamet di agtalek kanya. Ti mangipapasada wenno pagbalinendak nga driver dagiti tricycle na. Kasta na palalo nga panipad-padayaw kanyak ni nana. Maramdamag isang kabaranggayan nga natulong ak kadakwada. Ngamin ket kasla ng lipat meten, tininaw na kapsat ko nga na'y kamang nga paninindanaw. Tigat kapilitan niya siyak ti tumulong tapno ti kasta. Maibaklay ti pagkasapulan iti unig ti balay. Adu di iti mangdaydayaw kanyak. Mamati ka man wento saan manong iuripay no baruak. Yapuntek kininanang ti masapulak. Ken nada ka sa pulak ken kuana, wenno pa ka sa pulak iti kwarta, dumawata. Day tala una iti pagyam-amanan ti ama ken ti ina. Yan wadda di iti ag istorya kali ti anak da. Ibidbida met ti inak. Yan aramidik, wenno pa nang ipapaay ko kali ti masapulak. Wen manong, day ta ti nagbalin nga ugali ken kasla pang daydayawan di iti karuba mi kanya. Wenno bentahek kadi iti sabsabali nga babbaro nga kas kanya. Iditawen ko nga 20 Manong Robert. Adamit ten idi sabsabungek wenno pagraywak launay. Daytoy kenti karuba mi laeng nga ningirna. Ngem ti ayan na nga pagdaksan kapsat ko, karibal ko ni Dani. May samit laeng
Kinaubi nga, nupay, ad-adayo ti purukda iti purukmi. As asidegak iti purukda wilma. Nga wenumir na, nga pagraywa ko. Nagbalin nga, napintas ti panagkaribal mi ken ni Dani. Ngamin, ket agam amu kami ta, nagkakaiskulaan kami, idenda kami ti elementarya. Laeng awan tinumaysa nga nakapurpos ka na kami. Padak metlaeng nga marigrigat ti pamilya da Dani. Kastamit ti Mirna, mano ko. Nukit kitaen kasla, agkaka-level kami iti biyag. At taltalon di tinaganak kadakwada, dinto nga allawagi wenno karpintero ti ama. Ti siguro laeng pakaidumaak ken ni Dani, addaan na kiti trabaho kabuta, amok ti agpasada iti tricycle, mano ko. Nagbalin nga napintas ti panagkaribal mi ken ni Dani, ngamin ken tunggal agkita kami wenno agrana kami nga mangsarongkar ken ni Mirna. Agkingkinari kami nga awan saksakit nakem no sinunto ti aklunen ni Mirna kada kami. Nga daytoy met ti kankanayon nga ibagbaga ni Mirna. Kasi tinaminsan manen nga panagranami nga nagpasyara iti pagtengan da Mirna. Oh, intemplang kayo nga dua iti Dios. Sagaysa kayo. Inyalaan kayo met nga dua iti tinapay. Awan ti sinelos. Ngento ka din na makapagdesisyon na Dani, Ilyong, sapay ta, maawatan yun to, maawat yun to, no sino ti pilik ka na kayo. Ngamin nagdamaysa ka na kayo nga talaga nga pangipaayak ti talek kinayat to. Balikas ni Mirna. Agkari kaming tumet ken ni Dani nga apay kitingin saan. Respetaren mo sino ti mapili. Kasta akmet Mirna. No sino ti pilim ka na kami ken ni Dani. Respetaren. Ngamin kasta ti kapatig mo. No anya ti pagragsakam, pakaragsakam ni Met. Aglalo kami. Balikas ko, Manong Robert. Banag na awan sakit nakin. Bukas pagarigan sinunto ka na kami. Ti aklunen ni Mirna, ti ayat ka. Nangitunda iti pannakadanon ti kasangay ti babae nga pagraywan mi unay iti ibilang ko apagayam ani Dani. Naimbitaran kami nga agpadpada. Umay kayon to umay kayo nga dua. Awan ti agpaspasugnod ka na kayo. Kas titulag tayo nga talo, awan saksakit naken. Awan saksakit naken no asinno ti maaklon ti ayat na kada kayo. Ito na aldaw ti kasangay ko tapnon malpasen ti karin-karin. Then madesisyonan mo sino nga talaga ti pangipaayak iti talekkin ayan. Isunto ti panangkitlik ko iti sangwanan nyo nga duwa. Ket ti maysa mapaay, ti maysa balegi. Nalawag ka din. Well, apigit din niya saan ket nagtutulagat tayo nga talo data. Saan ka di Dani? When apay ko nga di awatin ti mapaay. Yan yaman niya sa disal, adag balegi, ada mapaay. Nalawag balikas ni Dani, kastamit kanya, Manong Robert. Panagkasangay ni Mirna, Manong ko. Titawin na nga 20 ket maysa. Adda kami nga ron nga agpadpada ken ni Dani iti daydi nga gundaway. Naangay ti maysa nga pasala wenno panagraragsak, Manong ko. Imun una ni Dani nga napan nangalop ken ni Mirna ket nagsalada. Idi malpas ti tukar ken damanen si Maruno a tukar. Siyakmet tinapan. Dito'y nga inamad ko ken ni Mirna.
Sino tinapilin ka na kami? Pang-aasin, ibagam kuman. No siyak ti mapaayag awid ako na insigida. Kit ipapasyo ti agragsak iti aglunen. No ni Dani tinapilin. Kinunak bayat nga agsalsala kami ken ni Mirna. Simmungbat ket kastoy ti balikas na. Mabalin ka di nga, lipasen tayo pa iti selebrasyon sa rin magsasarita at talong. Naibagak meting kadananan ko kinitatang ko. Nga kasarita kayo kalpasan ti selebrasyon. Iso nga, nagsasarita tayo to. Saan tayo na nga yatindog de ti panag-celebrar tayo? Mamingket mapuyat di kiti karuba, napigsa ti tukar. So nga, awan ti agaw-awi, naging gana nga, di malpas deto yung insaganak na panag-celebrar. Aglalo kada kayo nga duwaken ni Dani Ilyong. Ang sige. Apag iso nga malpas ti tukar. Imasidig ni Dani kanya kidi malpas ko nga insala ti pagribalan mi nga babae nga ni Mirna. O anya. Sikan samit tinaklon na. Kinuna na kanya. Saan? Kunana nga. Orayen ta kano nga malpas deto nga selebrasyon no pasala sa nantanto kasarita. Kasta nga ron met imbaga na kanya. Makapasidduker met gayem. Kinuna ni Dani. Inyawat na tidakulap na ket. Inawat kumet. Nagabrasa kami sa amin sa ako kinuna ti kastoy. May the best man win, Dani. When Ilyong, ikarikin ka deta. No asin ti mapagasatan iti deto yung arabi iyawat ko ti panangkablaaw kun sika. Ket no siyak kadimet kas pagarigan, kablaawan ng kadimet no siyak to ti mangikot iti ayat ken puso ni Mirna. Mabaling ka di Ilyong. When Dani, apay ket din niya saan. Tinikiding nga oras, kapsat ko. Inimalpas ti pasala ket agsisinan digiti tao. No pay adda payla digiti sumagmamano. Nga agis istimar ka digiti naarama talunglungan. Nagsasarita kami nga tallo. Ni Dani, siyak ken ni Mirna. Iti sirok tinarukbus nga chiko nga asidegnet laing ti balayda. Medyo nasipnet ti lugar gapungarod ta. Narumpos ti bulong ti Chico, Manong Robert. Ni Mirna ti muna nga nagbalikas. Ita, ang desisyon ako. Kagiddan ti, panangawat ko ti ayat ti maysa ka na kayo. Kitsapay kumata. Itulag tayo ha. Awan ti masaksakta, awan ti gumurmura. Balikas na. Magagara na kidi Manong Robert. Jak mayis ngaw ti balikas ko nga sumao. Ngem ni Dani ti simbumbat ket kinunana. Mirna pa nga asin. Ibagamon nga asin mo ti aklonem ka na kami ken ni Ilyo. Nagulimek ti apagapaman ni Mirna. Madamdama pa'y Manong Robert, dimikit kanya. Ket kinunana. Tading itik dami. Ni Ilyong ti, pakarik na iti ayat. Kasla ni Ilyong ti ayat, ti siguridad ti masakot. Pangaasin. Awatin ko na ti desisyon ko. Ilyong, sapay ko matadinak ti pagsakitin. Sapay ko matadinak ti paldaangin. Kasla tumuknoy di langit ti ragsak ko'y di ti agundaway. Aglalalo na nga ruden di agiday ni Mirna. Iti mismo nga abaga kweno. Sikig nga abaga Manong. Dito'y nga nakita nga nalidayan ni Dani. Ingkimeg na digiti mata wenno digiti irupa na iti pagapaman. Ket idi agangay interring na metla digiti matana. Kablaawang kayo. Ipatigmunto kuma ni Mirna.
Di mo to kumapagsangitin. Di mo to kumapaldaangin. No makita ka aglibdaan, itiden na. Aglalong ba kayo matutang katuluyan? Masakta na. Mapirsay ko yung puso. Agpakala ako. Kablaon ba kayo? Agyaman at mirna. Iti ayat mula. Nangaw-awat iti panang sarsarong ka. Mapana ko. Kinuna naman ng Robert ket gulon na nga timmalikod. Mariknak ti kinadagsen dagiti baddek ni Dani ngayon madayon ka na kami. Ngayon di makadayon ket mailingeden inarakop ko ni Mirna. Agyaman at Mirna. Agyaman at tasyak tinawag ko. Pakaragsakak unay-unay. Itatag na relasyon tan. Adad dapay ngagsalungkag ka nagkakita. Pare ti masakbayan ka. Kinunak. Dahita ti bentahem ken ni Dani. Ni Dani awan ti trabaho na, hindi mo nga sikat kitag hindi na magnanagagit ka. Ken ti paka at rakarap unay nga may pagpadamag ka mo, mapagsasaritaan ka ka. Ti kinasalimit-mit mo iti kwarta. Dahita ti ararapaapit nga, agbalin nga ka, ama di kiti agbalinaan mo. Ti katako nay ko iti tumpalbiyak. Ti amuna nga igaed ti panagbiyak. Maumahakot ilim ti kinarigat ti biyak. Sikudugi nga kahingga na ita, puro rigat. Suma, itultuloy mo ko ba ti kinasaldet kay kinagagit mo? Dahita lang unay ti, nangatrakar kanya kiso nga sikat inawan ko. Dita kabsat nga di na pa'y, dandani di na pa'y nalpas ti balikas na. Idita, idineskon dagiti bibig ko, iti di bibig ni Mirna. Banag nga dinakmet pinaay, imarakop kanyak tinairot ni Mirna manong Robert. Ket dita, nga naglanay wenno nagdinna dagiti bibig ni, iti napaot kabsat. Wen kabsat ko, anyan nga ragsak ko, kasla siya kini ti kararagsakan nga lalaki ti lubong. Ket nimet Mirna, ti kapipintasan na babae ti lubong para kanya. Kasanganan nga ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo Ilyong wenno Virgilio, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Bagiyo Papagayam, ket ketyo ti agpakonsultar ti doktor, mapan ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company. Anyaman na po ang construction assistance, mabaling iserbi ka na kayo. Ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano aging ganit ti magpas ti pigayat yung ipadakder apasdek. Masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, laudin laeng ti Cabeza Elementary School, babaeng kin Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street ti Sudad Tilawag. Adaan ka rin agkakalaeng nga aircon technicians, tap nornusenda ti aircon ti lugan nyo. Babayan kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain. Tagyaman tayo pa di June Floor Apartment di Barangay 50 Butong ti Sudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo di Cherry Lynch Crispy Chicharon nga magatang di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynch Crispy Chicharon, raman nga di Montopulos Malipatan. Pakiramanan pa di sa Bali Aputahe Alacoda. Ti Cherry Lynch Crispy Chicharon ket kukwa da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador ti Santa Maria, California, Estados Unidos. Kinagyaman tayo ken ni Mr. Victorino Pascua iti Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Kaslasaan kami nga maumang agin innagip. Kenimir na iti dedi agundaway. Wen manong Robert. Kasla gumay gayib-gib nga apoy, tiriknak. Agingga nga madlaw mi nga nagpapanawen digiti tattao. Da kami laingin kenimir na ti adda iti sirok ti Chico. Wen no nasipnget a sirok ti Chico kabsat. Oh, nakaawi din digiti timulong nga nagipak ni Romabiin. Sa bagay, damit ka diti tricycle nga lugan mo angin. Awal lakas ti di. Masapang nga mapan maturog, lalo mapangkaman agpasada ito mabigatin. Agawid ka. Kinunana, apingi doon na nga agawid. Kasla dyak kayat ti agawid. Kinunak, sika makadlaw datatangkin ni Nana. Sa bagay, yung bagakmit kit di ama. Etan ti panang disidir ko no sino kada kayo ti aklone. Umis-isip nga rin ni Nanang itay imbagak. Sino ayat ti pilin ko Nanangin. Diyakim pudno nga sika. Permi ti panang pilit na kanya. Ngem, diyak imbaga no sino kada kayo ti ni Nani. Alan, ingkan. Ingkan da. Rabiin me, wari syakit makaturo ka. O sige, mapanak na rin din. Happy birthday Mirna. Happy birthday, I love you, biyag ko. Kinunak. Lumikod idin yaming gawid ko ti akin kan nigid nga takyan na. Aun lang ka din ti goodbye kiss. Kinunak. Sika nga talaga itatay na tapay nga agin inlagit. Masaksakit pegit din bibig ko. Inagkak nga ginulpe ket inarakop ko. Dita kabsat nga sinubadan na met di kiti agek ko. Kaya di malpas kami may sapay nga nakintal nga agek. Timpanaktaal ko iti mismo apingping ni Mirna. Oh, magana ko.
good night, sweet dreams, happy birthday. Kinunak sa pinaunak nga napansimre kiti balayda. Ket idi manong Robert nga nakastreken ni Mirna, dineretsok metten ti ayan ti tricycle nga paspasadak. Nakapigpigsaak nga ng kugtari ti Kickstarter na. Wen kabsat, kasla kayarigan ni Mirna ti vitamina, iti pigsak iti daydi nga rawi. Dati-dati kabsat ket no, maraba iyanak ti agalas 9 wenno alas 10, agdudugel akon. Ngemit iday di nga gundaway, kaya rigak ti turo, tinapwersa at turo, manong Robert. Kasla eroplano ti tricycle, ti panang maneho. Wen manong, nakatartaray ngem, kabulbulon kanyak ni ragsak, gaputas siyak tinapili, ni Mirna nga inaklon ti ayat na, iti panagribalmi ka ni Dani. Talaga nga jakon may ladawan ti ragsak. Saan kumit nga inlimed kadananang kinitatang, ti kaaddan ti relasyon mi ken ni Mirna. Gaputa kabigatan na mitlaeng ket inbagak. Nanang tatang, addan nubyak. Siyak ti inaklon ni Mirna. Siyak ti pinili na. Itilaksid nga agribal kami ken ni Dani. Ket oray no naawat ni Dani di pan nakapaay na baro. Balikas ni tatang nga medyo narayray digiti matana. Wentang tulag mi nga no sinno ti aklunen ni Mirna, awan saksakit na akem. Immisem ni nanang ket kinunana ti kastoy. Ammong baro. Ammok nga ti maysa nga nang pilyan ni Mirna ken ka ket ti kinasingpet ken kinagaget mo. Ado digiti makadamdamag nga nagaget ka aglalo no siyak ti agistorya. Medyo labsak pa ya. Ibagak nga, kada malim nga sumangpet ka ket addalat ta iyawid mo nga sida. Wenno saan ket ikapeme at tinapay ken niya ma'am. So nga, may isa siguro deta nga nangawatan na ken ka. Alam mo tayo met, damir na ket pada tayo met nga marigatan wenno matuukan aglalo ket adudang agkakabsat. Upat dansan no di dali maitay. Limada nga agkakabsat. Ngem ni Mirna ti kas lamang kita ka digiti nagannakmet ken kuana nga kas kanyak. Alawen awan ti kontrami no ni Mirna ti napili man ako. Namin ket awan met ti pakadamdamagan ni Mirna ken ore ti sibubukil a pamilyada. Iyadad dampay ti aggaget. Isaganaam ilyong ti panagkasar mo. Narigaten no. Saan mo nga mapakanti amin nga umaya sa nga ili no kumasar ka. Apay nang siyak laka diti mangisagana iti mabali na pa nagkalay sa amin ken ni Mirna. Awan laka din tumit ken ti mabalinan niyo. Kunak, simong bad ni tatang ket kastoy. Isungarod nga jak sinagid deti duwa nga bumalasang anak di kiti duwa nga bakak. Ta isagsaganak para iti kasar mo anak ko. So nga no, anya ti ko na ni Mirna, di mong baybayagen. Amangan taag sikog digiti nga bumalasang nga bakak ket nakit-kedak ton nga mangilako wenno mang paparti no kas pagarikan. Digiti babakit no kuan ti partin tayo tatang. Saan na? Digiti tinangrugyak ken pamusingan ako nada. Saan anak ko? Digiti anak da total. Bukod kumit digiti nga babakit tabingay ko karidi mo na nga taraken ko. So nga, digiti lati maikarik. Iso nga, agurnong ka, tanayunam to, ti paglakwan ta ka digiti dua baka, wenno, maparti jay maysa, ilako ta jay maysa.
linanok manong Robert no diti agurnong iti kantidad. Tapnon ti kasta agbalin nga na daeg. Kastamit den agbalin nga napintas. Ti planwen mi nga panagkalaysa ken ni Mirna. Tunggal sumarong karak ken kuana ibagbagak nga agur-urnungak. Agur-urnungak kon para iti panagkalaysa ta. Dagdagin dakpeket di tatang ken ni nanangin nga mangikasar ken kan. Apay. Amudan na ya. Amudan kabigatan na pela di panangawat mo iti ayat ko ket inpudnok ka dakwadan maabuandan tumit laeng ken pasit ti kinaragsak ko na iso nga jakbet ten naigawid tirik na kanang ibaga kada tatang ken ni nanang total amudamit nga agrayrayo akken ka sa bagay oremit da tatang ken ni nanang ko amuda nga sikat inawat ko kunangarod ni nanang nga sa anak nga nagkamali iti panangawat ko ken ka gaputa nagaget ka ken nasingpet ka managtulong ka. Ay, sapay ko matasang kang agbalbaliw, Mirna. Sika saan ka kumang agbalbaliw Masapul nga, agsaldet ka, aggaget ka. Manungarunin ti urnong mo, para iti kunam nga panagkasarta. Diyak kayat ti sinsinan niya pagbaduwen ilyong. Inya nga na, pumet. Pag anusam to na noan niya ti kabalinan mi nga patauden, noan niya ti kabalinan mi nga gatangin para ken ka. Narigat ti aggasto para iti kasar, Mirna. Kuangaw ko lakeng ka di jay, noan niya ti adda di iso, saan mit nga nasken niya agbalinta nga nagarbo. Tinasken, addan to pagbiagta kang runaan di iti agbalin nga anak ta. Nagbalin nga inspirasyon ko ni Mirna iti trabaho. Wen manong, adda digiti gundaway nga nusumang peta nga gapoy di pagpasadaan ket dumagasak wen mapanak iti baleda. Ikka kiti tsokolate, wen no saan, igatanga kiti pansit. Ket no dadduma, makilanglangak kadakwada amangan. Ngem ilasin da ti pagyanan mi ken ni Mirna gaputa adu nga agkakabsat. Ilyong, dito'y kanya mang rabi Kanin tayon ti ginatang mo nga pansit. Kuna ti inana, sige nana. Nagpakada kamit la kada inam ken ni amam. Nga umay ka dito, yung mga tao urayin da ka. Nervyos amit nga rin ti inam. Amudalatan no ko nana nga dumagasak dito ita. Amudamit nga agayan ayat kami ti anak yung nga ni Mirna. Ay kasta aya, ala. Alay jay kayong ken Mirna nga agsango. Ayabak di kakabsat na dito ita. Dito kami meten nga aglalanglang ken ni lakay. Ditan to kabsat nga agbalin niya, nakaragragsak kami ken ni Mirna. Nga pasaray, agsinsinubo kami pay, kabsat ko. Kas iti na minsan niya, napanak dimagas gaputa, nangidagas iti tinapay nga pagkapeda iti agsapa. Umay kanto ka numang rabi ditoy, kuna ni tatang ta, parchen na kano diti dakkel akawitan. Magustuhan na kamit unayan gaputa umay mo ikikan ti kapena pandesal ti tunggal malim kada tinapay. Kasta aya. Sige be amta sapsapaik ti agawid tapno mas mabayagak nga makiden na kengka. Adula unay nga mong den na. Wen no adda ka kanya kun no adda kay ti sibay ko kit nagpaiduma ti ragsak ko. Sungano daduma kit agan-an nada kiti panagmanehok ta. Biglalat na kasla makitkitak tarupam nga nakapimpintas no agpaspasada ak. Amangang kunak no madung parak ti trak. Di napuputan ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Sumuruken nga tumawen ti kaaddan ti relasyon mi ken ni Mirna. Awan metten ti damag mi ken ni Dani no. Sa dinnon ti ayan na. Ngem tiket di agdinamag kabsat. Ket nakaasawa ti kabsat na iti maysa nga balikbayan. Ti kabsat ni Dani nga babae.
Dita nga nagbalin kano nga ing grande ti kalaysada ngem iti balay ti lalaki ti nakaangayan na. Adu di iti karuba nga napan. Idinto nga ni Dani ket adda kano iti sabali nga probinsya nga mapan nagtrabaho. Malaglagip ni Met ken ni Mirna ni Dani. Ngem kung kunami nga paset siguro iti pan nakapaay na iti ayat ni Mirna. Isu nga saanen nga nagnet pa iti pagnanaydan mi wenno lugar mi. Nagbalin kami nga naragsak kabsat agingga nga napagtulagan min ti panagkalaysa mi ken ni Mirna. Anya nga ron, ibagak kading kadanana nga umay kayon ton mga asawa. Wen, si kakadilatan ti mangibaga. Sika no kahit mo ida nga kasarita tapno ipakadam ti yu umayo. Narigat mit no siyak lang. Napimpintas sa nga kitain no sika ti mangipakada. O sige. Ayan nada aya. Adada dita sikig ti balay. Kasta no kastoy nga makapangrabi ida mapandag tugtugaw dita nga agparpariit. Tangarot ti ayan da, orit ang damit silaw. Napan kami ti ayan, dagiti naganak ken ni Mirna. Manong Ruben? Tata, nana, ipakadak ko mga. O may minton ululyen no asasawain ni Mirna. Nakapagtulag kami mitten, kayat minti agsimpa. Ay, kastaya. Ala kita, ipakaam mo mano kaano nga aldaw. Tapnon ti kastakit. Saan kami nga rumrumwar, ken maayabang mimit ti sumagmano nga partidos mi nga. Mangdingeg, wenno makisango pare ti panagtutulag. Ure mamimpinsan tayo latan niya sa sarita. Tulagin tayo amin tapno di adu nga perwisyo. Total kita. At damit tin umanay nga tawin nyo ken awamet problema iti relasyon nyo barok. Kunana. Sige nana, pakaamuan yun to ta, ibaga akong kadatatang kininanang, nga umay kaminton mga asawa. Dito'y nga rod ngayon ruangan akong kadagiti naganak kanyak. Nga mapanmin as asawaen ni Mirna. Manong Robert. Inrantak iti maysa nga kaliplipas mi nga ng rabi. Tatang, nanang. Nakapagtulag kami ni agbali na manugang yo ni Mirna. Kayat minti agkalaysa wenno agsimpa. So nga tinungin tayo na kaano ti mapantayo pa nakisarita ka digiti naganak ken pana. Ninanang ti simmong ba? Makaumanay ka din ti urnong mo. Husto di giant. Andan samet din. Ganda ni Beinte Diyak mambilbilangin anak ko. Gusto siguro metten. Simple lang nga kasar. Saan niya diti nagarbuunay? Sige ta nakto ayaban ni Batidor. Duming. Tao may nakitan di kita baka. Sabot sa nga ilaklako nga duwatang. Ibatim DJ Maysa ta. Isunto ti panakabaka mi ken ni Mirna. Ay no iso ti kunam di iso. Ala sige. Pakaamuan nyo kumamit at ikabsat ko'y J. Mindanao no kas pagarigan. Mapakaamuan to na no malpas ti tulag. Alangan pakaambo pati mapamu panangas asawa. No malpas ti tulagen no anya ti petsa ti kalaysa. Ison ti may pakaamu king kuana no makaawid win no saan. Takasmetla naglipatin nga ana di kabsat no. Balikas ni tatang Manong Robert. Agingga nga napagtitinungan mi nga iti sumuno alawas. Ison ti mapan mi yuuli wenno panangas asawa ken ni Mirna. Nadanon nga rod ti aldaw nga into ding ti nagitinagan na kanyak ken kastamet ten kakabagyak.
Ketnapan kamin imululi wenno nang asaway di pagtengan di Mirna. Pagpian naman ng Robert awan ti adu nga parikot, iti pa nagsasarita di iti lalakay ken babaket. Nakapagtutunos da, babaen iti tulag di iti nataringan. Ti magata nga trahe di Buda, kastamit ten ti sabsabali paya kasapulan para iti kalaysa. Iti mismo nga balay mi ti pakaangayan to ti padaya, Manong Robert. Dita kabsat nga napalalo ti ragsak ko pakairamanan ni Mirna. Gaput awan ti nagbali na problema iti pan nakatulag ti kalaysami. Ket natulag deta iti sumaruno nga bulan. Natinong ti petsa nga deti kanu petsa nga da nagbukel na. Kas anting wenno pamati digiti nagkakauna, Manong Robert. Aldaw ti kalaysa no pay simple, Manong Robert. Inangay mi daytoy iti simbaan babaen ti seremonya ti padi. Iti simbaan nga ayan iti ay lugar mi. Adu digiti dimmar ay nga kakabagyan gagayem. Ngem saan mi nga nakita ni Dani. Ngamin pinaimbitaran mi met ni Dani. Ngem kunada nga adda kanu iti sabali nga probinsya. Manong ko dita nga nagtipon kami nga rod, kas agasawan ken ni Mirna. Papagayam saan tayo nga may lipas ngay basa deti surat ni pagayam tayo ilyong. Anya ti pagbanagan ti buklenda nga pamilya, da ilyong ken ni Mirna. Agbalin ka di ginangagasat, mataginayon ka din niragsak. Ento nubigat awisen da kayo papagayam nga kadanggay mi manen. Iti programa tayo tinapalabas ket intay to ituloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo ilyong. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin asa nga pada. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa emasugat. Tinapalabas.